Mbola tsara atsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Hitatsika moa igny koragna tegna vraiment tsy fagnajagna zany kan'olo avy agny amin'ny faritry. Nakaty moa afatra tsipitsipy zalahy, rahalahy, ranabavy, ray aman-dreny, raha mbola misy zany kan'olo avy agny amin'ny faritry, amy cette fois-ci zegny, amy magnaraka ty. Mbola nivoty olo avy ao Antananarivo, donc io zany kan'olo avy agny amin'ny faritry misy masantoko, soit izy d'origine Merina. Zay fo raha azoko ambara. Parce que raha jiaby misy limite amin'ny fiainana. Raha jiaby même vazaha nandeha nagnano colonisation, tsara ndraiky nandeha nagnano discours amy mpabe maso. Karaha io zegny amy tany colonisé-ndreo. Fa Merina de fa baribary, baribary nareo me baribary. Sitran'izany nagnantegna, sitran'izany mankasitraka fananjanagna nataon'ny vazaha. Karaha fananjanagna nandeha nataon'ny Merina, nitaranika antena amy tanànan'i Madagasikara io. Nakazy raha fambarako. Sitran'izany mankasitraka fahanjanagna nataon'ny vazaha. Ire mandrenin'aka mbola nisy nanam-pahaizana maro. Naro nianatra, mba nahazo fiainagnandreo, nahazo hanigny hoanindreo, nahazo tokotany pitrahandreo, niegny tranquille. Fa fahanjanagna nataon'ny Merina ty, tegna fahanjanagna matsiraviny. Parce que ndreo fa discours mpabe maso hoe anareo fa voilà. Olo andeha ambaniagna amy tanin'i Madagasikara ty, kanefany Madagasikara tsika io maventy, sambo amy fokonany, karaha igny zegny olo nandeha nifidianatsika, président hatrizay, 3 président io, atsika andeha natoky olo fahavalon'ny Madagasikara. Raha tsy mitsangana ity état fédéral ty, za koa karaha ataoko, za vôlo politique. Raha tsy mitsangana état fédéral ty, za vôlo politique. Ça veut dire za tsy mivolagna koa. Parce que io za me efa zay taranikan'olo avy agny amin'ny faritry, vraiment nouveau ambany fisainana. Raha tsy mitsangana état fédéral ty. Parce que efa mafy loatra raha mavoara azona antena, malahelo antena. Na antena lavitry malahelo antena raha mavoara azona antena. Tamizany ala ta Madagasikara raha mbola kirikiry. Fa raha izy io devenu empire, empire. Kary mifoaza tsika zalahy riavako aby tegna. Mampalahelo raha voataranika atsika. Mampalahelo. Mifoaza nareo mifoaza. Zava fomba taranikandreo mipetraka ao amitsika ao. Mbola magnampy taranikandreo Tananarivo. Mba mahatsiarova zalatsika zalahy. Mba mitambara eky atsika zanakan'olo avy agny amin'ny faritry fa maty atsika hitsikitsagna ambanimbaniagna taranikatsika. Tsy fiainana zanak'olombelogno raha iaignantsika Madagasikara am'izao fotoana zao io. Merci ry avako aby amy fitambaratsika iaraka anangana ty état fédéral ty, sinon fiainana ny taranikatsika sy mba mandrakizay. Zay fo izy, igny message alefako ry avako aby, mba mandinidiny atsika fa ratsy raha zala, ratsy raha voatsika amy tanindrazana misy atsika io, tegna ratsy. Za mivolagna zegny, za fa malahelo, tegna malahelo mihitsy zegny, hoe est-ce que ve mbola zanak'olombelogno ve olo zanakan'olo avy agny amin'ny faritry? Avoa zavatra ohatran'io zegny amy tanindrazana misy izy. Raha mbola olombelogno izy koa izy tsy mifo am'izao io. Tsy sandrany koa izy mifo. Iny moa niafatra tsipitsipy ry avako aby fa esclave nataon'ny vazatsika, vazaha tsy nandeha nagnambanimbany atsika zegny karaha io. Au contraire, vazaha nagnaposy atsika nandeha nianatra, nampianatra atsika asa, nagnabiagna oziny asantsika jiaby tamy taloha nampihina atsika tamy tanàna atao. Fa izy koa fa navy reo Merina aby nitondra le gouvernement, commence baka tamy Ravalomanana, andry, yery, nisy mbatondroany, raha namboarin'ny vazaha jiaby, ny asantsika ny nanatsika, baka amy secret jiaby io. Mba mahay zeky atsika misy jery.
ary mba zahava le zanakandro mbola magnampy ny avandro Tananarivo magnambanambaniny atsika avy agny amy sisiny tany mba zahava anareo koa mandeha mivoty olo zava fora nataony Jean-Luc Javojara izy ala mba zahava anareo fagnambanimbaniagna mivolagna fédéralisme anareo boka tsy fitiavagna fokomerina raha olo zanakan'olo avy agny amy faty izy vraiment tokony tsapany raha mahavoa zanakan'olo avy agny amy faty fa nohon izy mahazo razagna merina de ankamafisiny zegny le fitondrasana merina ankamafisiny io centralisme io nohony tsy fitiavany zanakan'olo avy ao amy faty hypocrite izy na avy amy plaso io ke atsika zio koa mivoty olo amy tanindrazana misy atsika ao nareo mananjanaka nianatra managna havagna nianatra amy tanàna io manandrazagna nareo nianatra zanakanareo razagna nareo zegny mba hitiava eky nareo zalahy mba mahaiza menitra mba mahaiza hoe mba miavagna fiainagna nohona anareo zegny kole olo joby zegny majorité tsika avy agny amy sisintany baka tsika zanakan'olo mainty nohona anareo mainty zegny magnambanimbany tegna zegny tegna hitako za mahita olo mbola miaraka amy raha valomanagna zegny zanakan'olo avy agny amy sisintany malahelo za mizaro malahelo za mizaro parce que hitako tsara bekiny zegny fa olo tsy mijery mihitsy ny aveniran'ny taranaka zegny fa mila mahazo bonbon volaindreo zegny hoe mila hitahita sora fo izy ary hoe niaraka amy raha valomanagna ary za koa miadresy zegny aminareo zankavatra mba mahaiza misaina nareo zala fa Diego io taninareo aza andeha lafinareo amy fahavalinazy zala tanàna io zala mba havadia hely akanjo sikininareo io fa tegna tsy tsara maloto maloto vraiment maloto so anareo aroka anareo tsy hitondra agnarana zankavatra zegny andeha hifidy olo fa namony taranakandreo zegny fo raha azoko ambara message nakalefako igny fa raha ty tsy raha vita mora fa raha tegna andeha lavitra izy ty parce que Madagasikara tsy sandrany izy andeha androso izy koa mbola magniky esclave andeha nataony merina hatrizay tamy tanànany Madagasikara io parce que io fanambarako anareo l'apartheid fa tsy esclave mitsy io l'apartheid fa nangiregna zegny antampondoatsika raha zambetsika taloha tany jiaby efa nivonegna zio koa zegny zanakatsika avy mandimby koa andeha hivonegna azy ala makarakory loatra fotsika avy agny amy sisiny tany makarakory loatra izy koa mbola tsy mifoha fotoagna zio io madigny marary zegny tsy mifoha fotoagna zio zay raha azoko ambara madigny marary ary madigny fagnambanimbaniagna zegny izy ry avako aby assalamu alaikum warahmatullahu ta'ala wabarakatuh mifoazatsika ry avako aby fa tegna mampalahelo mahita le zavatra ataon'olo avy ao ampovoantany ao Ambalamanga amin'ny fagnambanimbaniagna zanakan'olo avy agny amy faty tsy fitiavagna zanakan'olo avy agny amy faty ataony hoe fa tsika tsy malagasy zany fa ro ihany ny malagasy ka zio fotoagnatsika mangala état fédéral ty izy moa nambarany zokla zay to état fédéral ty tsy angatagna fa apetraka atsika voilà zegny solution io tsy raha andeha angatagna zegny fa Madagasikara io tambarana donc isika olo mampandroso ny taninany zegny fekiny raha mety salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh